Ano gusto mo? Hambalon kay Papa. Sabi mo, I miss you, Papa. Ano naman? Ba mo, good morning, Papa. Tawag ka kay Papa karon? Ha? Anong ginahambal mo? Para maintindihan ni Mama, anong ginahambal mo? Gusto mo na magtindog? Gusto mo na magtindog? Ha? Practice ka pongko para magtindog ka na, ha? Okay? Tuyo ka pa? Sleepy pa si Baby Dale? Sleepy pa? Ha? Be, kiss Mama, be, kiss Mama. Where is your neck? Where is your neck? Show me your neck. Where is your tongue?